Sige po, doro-diretso na kita sa programa Bicol Target. Ngunyan pong FETSA 14 kan Disyembre, Lunes. Medyo nagtataga uran-uran, pabigla-bigla. Ingat sa natabi. Padagos kitang mga G asin manarig sa amang Diyos na dahil kita maghere lang, lalong-lalo na sa mga may COVID, mabulong na. Asin dahil na po yan magparakaulakit. Ikitang pigibayayaan ng karahayanin maray na salud. Sa tuya po ini magamit susug sa kagustuhan ka sa tuyang amang Diyos. Ano tabi lamang an yaon dyan na pinagmimeriendahan buda pinaghandang pamanggihan mantang busy ka mo sa pagmerienda asin paghanda akan pamanggihan mag-uro iristorya lamang kita. Bicol Target sa kudala 5 an hapon. Igwa man kitang paradangog dyan, may mga loyal man kitang paraantabay. Sabi nga ni, sadit sana pero talagang solido. Diit sana pero solido. Ano tabi sa Bicol Target? Katuwang tadyan sa luwas, kompleto ang tropa ang news team. Si June Napolis, Technical Control sa Newsroom Production Research, yaon dyan si News Director Edwin Peralta. Siyempre padagos ang pag-monitor man ni News Manager Mardila. Sa IT si Mark Sian Madrid. Sadit pero malanit. Ako po si Pio Fernandez. Marhay na hapon kay Kagawad Bong Logronyo. Solido yan si Kagawad Bong. Can Boys and Paints yan. Tama na ang Kagawad Bong. Mag-text ka sana. Andara mong kabaing na paradangog 2,898. Yeah. Ano Kagawad Bong? Salamat man sa pagsustinir sa Bicol Target. Ano Kagawad Bong? The number one paints poison. Maray na hapon sa Indo. Bueno. Dire-diretso muna kita kan mga istorya sa palibot. Luwens, marhay na hapon. Please go ahead. Salamat, Sir Pio. Location kan DCGB News on idigdi sa may Bancrow Lane, Rizal Street. Kailantaan Task Force Kalinigan tabi, Sir Pio, padagos na nagkukumpiskar ngunyan kan mga motor. Tigkararga sa truck tabi, Sir Pio, na nakapark sa no parking lane. Iningon yan ang sitwasyon, kaiba ang Legazpi City PNP sa panginginot ni Sir Mark Andy Marbella, na chiefman ka na Task Force Kalinigan Gunyan. Dahil ang tasinda seryoso talaga sa pag-clear ka na mga tinampo sa mga oras na ini. O ni kami ngunyan digdi Sir Pio sa may Mercury Drug baga sa may Ampang kan LCC Ayala. Padagos na pinagkukurwaan mga manlaylay na klase ng behikulo asin kasubago duman naman sa may parking kan LCC sa may BPI. Adakol ng mga nagkorumpis karon na motorsiklo ang obeto kay ni iyo ang seryosong pagpautob kan road clearing operation digdi sa nasampitar. Oni kayan tabi Sir Pio si Sir Mark Andy Marbella ang Chief kan Task Force Kalinigan maagad ang tanin na impormasyon may kinarama digdi. Sir maray na pon tabi lag kita sa DCGB. So nasa ibang na linya si Sir Pio Fernandez. So Sir, ano po ini asagkod sa info kita kay ni magpapara kuruwa po, magpapara kumpiskar ng mga motorsiklo po digdi na nagdadari po o kaya nagpapark po sa bako na baray na kamugtakan na parking area tabi. Maray na hapon tabi Sir Pio, ano tabi? Data po ini tutulungan hanggang data ini malinig. Road clearing operation po baga gari day po ining katapusan. Araw po ini sa paglilinigan sa tuyang mga harong. Lilinig tangon yan, alagad taod-taod may alpog malinig na naman kita. So ini po tabi baga maski gurano kapagal, gurano kadipisil, takita ng kinagdigni ni Mayor Noel, ang sa tuyang maboto na alkalde, na po talaga susustineran tayo ini hanggang luminig po ining sentro kan Legazpi. Tadakulon man po baga kitang mga paradahan, nata daw ta antigano ta, gari kita nag-aarog sa LBC na door to door. So pwede man kita maglakaw, ma-exercise kita, makatabang pa kita sa tuyang mga salod,
Alagad po, ang gusto ninda, talagang gusto ninda. Oh, Roger. So, ini sir na mga nagka-tirikitan mo dan mga pigturog ng mga motorsiklo. Ano po kayo ni sir ang pinalidad tabi? Ini tabi baga dapat 3,000 ini plus nataw na sinda. So, sa satuya bagang kamay mga puso man kita, saro po, mga Pilipino man kita, gano'n na lang po kan citation ticket na 1,000 po, so obstruction lang. Dahil inalita na po digdi no parking, disregarding traffic sign. So obstruction na lang po tabi ang pinatikitan ta na lang sa tuyang mga kapulisan at sa PSO. Opo, sir. So, sa pa kita, sir, kay ni. Sa sa mga area sa Legazpi po, digdi, sir, pwede tang may turo sa mga parantabay tangani ng day na sinda magparking po sa mga day man pwedeng pagparkingan. Sa pa po, digdi sa sentro. Ini po tabi bagang pansitan sa tapat kang Ayala Mall and then po ining Mercury. Ini po tabi bagang Rizal. Ining diretso po, Willie Insan, magkabilaan po. Ining mga sa bangkro po, pigaluway-luwayan tayo ni. Agad po kung dahil na babantayan, yaraon. Kaya po baga, siyempre, sa tuyang kita nadidipisilan, sa pagali ta, masalida sinda. So, data po ini tutulungan. Pwede po sinda digdi magbaba ki pasahero, alagad bawal po sinda magtambay digdi. Kapag pinayagan ta po ang saro, sigurado po sa mga borobling, susaro, magko-congest o magkakaigwan na kausa naman kita kan traffic. Po, kung nagbaba sinda kay pasahero, ali na sinda, tataririkan ninda arog sa Manila, pipika po ninda. Oh, Roger, sir, Pio, may apat ka pa tabi kay Sir Makandi tabi. Roger, thank you so much, Luens. Sir Andy, marhay na hapon. Si Pio po, kandi si GB. Po, Sir Pio. Go ahead po. Opo. Sir Andy, pakilidaw sa publiko, halimbawa ako may darang motorsiklo, igo ako dyan in transaksyon sa sentro kan Legazpi, saan ko pwede i-park ang motorsiklo ko na allowed kan sa tuyang lay sa lokal na gobyerno? Please go ahead. Po. Ang allowed tatabi bagadig di man sana sa diyuton man sana po ini Sir Pio sa may gilid po kan Express Mart. So minali ko baga dahil na minadiretso sa simbahan. Digdi po sa may tindahan baga ki sapato sa may park. Yan po tabi ang designated parking area ta. Alagad po digdi sa may mga electronics. Bawal na naman po diyan sinda dahil mga auto anyaon. So, digdi po baga sa may LCC, sa may GB line, pwede po sinda dyan mag-park. Ito na lang po ninda. Oho. So dyan sa sentro kan Legazpi, minaluwas na duwa sa naan officially designated parking area sa mga motorsiklo, ining LCC Express Mart sa gilid kan LCC Express Mart, so hampang bagakan St. Raphael Church, over? Yes po, Sir Oho. Pio. And ikadua, arin pasupiga sabi mo tabi, Sir Andy? Igwa po tabi digdi sa likod baga kang paradahan mismo kang Legazpi Mall sa may dating Matelco and DCGP po. Diyan po may wasong sinda dyan. Ayun, dyan sa may dating ESTV, over? Opo. Diyan po tabi. Tama ka po. Copyright. Oh, ano yan na parking area? Public parking area o pay parking area? Private pay parking area, over? Pay parking area po. Pwede po dyan ang motorsiklo. Uto po sa mga gilid na ito, may was pa man. Kada man napapano kan mga bihikulo. So pwede po sinda duman. Sinabi ko po sa inda, ako po naihirak na harog kayan. Nagbabayad sinda sa barker, ki 5 pesos. Alagad po, pas gusto nindang bumayad sa 1,000. Kaya sabi ko, iparada na lang po nindo sa tama. Kada bes, permita na naugalian na bigaarog ninda. Tangang gusto po baga kang Pinoy, uningani nga kaya nag-arog man sinda. So, aliunta na po yan na pag-uugaling arog kaya. Primero po baga, ang tangod ninda, no parking, dakulawang po ang signage ka. Roger, so iyan na an medyo nahihiling ko lang dyan na kayang mag-akomodar kan mga motorsiklo ining sudig di sa may likod managad kan ESTV dati dyan sa anong kalye yan? Elizondo ba yan, over? Po, Elizondo Street po. Roger. So dyan, suffisyente ang mga motorsiklo. The problem is, kung nagkakaigwa na ning overflow, kan man lain-lain na klase ng bihikulo na dain ang mapaparadahan sain an alternative tabi outside kan sentro kan Legazpi. So igwang mga transaksyon sa Legazpi na dain na ning available na allowed parking area, over? Pwede man po digdi tabi, taday pa man pigagamit kan ni Madam De Los Santos, muni po bagang happy lane, pwede po sinda. Ang problema nga ni tabi, Sir Pio, tamas kanong paliwanag ta, abo na ninda maglakaw ki kadikit na distansya.
duman po sila nagkakaproblema. Arang-arang mo po bagan Legazpi na talagang perioto na. So sige po andakol kan tao, sige andakol kan bihikulo. Kaya po tabi ni autob ka na, maabot po ang panahon. Pag nagururang po kita pan susurayawang kan tao, mag-aagi kita sa tao na mismo kan tinampo. Roger, igilid ta na mo na yan, tapi nag-iidukar tango na, my line of questioning is, idukaron ta sa tawo, sain su mga officially designated area, tanganing ma-informaran ta sinda, the widest possible dissemination tabi. Kaya pinagsaro-saro ta, dyan sa may LCC Express Mart, sa may Rizal Park, harani sa St. Raphael Church, likod kan, dyan sa may Elizondo Street, and kung nag-overflow na dyan, pwede na dyan sa may Happy Lane o yan baga dyan sa may likod kan Petron Gasoline Station over. Opo. Yan. Pero tabi, Sir Pio, dahil man tabi ninda, okuparaw na sa tinampo. Maiwasan po bagang bilog na yan. Pwede po sinda dyan. Pinalinigan ta na po yan. So dahil man kinagparada, kaya tigparatarapokan, nagbaralikan so ati, kaya medyo na kunyan. Maringani po, naasikaso naman kang barangay council dyan na piglinigan na naman. So pwede po sinda dyan. Roger, opo. Yan mga sa motorsiklo, is it applicable sa mga four-wheel vehicles tabi, Sir Andy? Over? Opo, pwede po dyan. Tabako naman talaga yan masyado tigaagyan kang mga bihikulo. Yan, yan. So at least malinaw na sa picture sa satuyang mga parantabay kung sa insinda pwedeng mag-park na dai mapepinaran tabi kan sa tuyang layover. Opo, tabi Sir Pio. Salamat po tabi Sir Pio and maray na hapon. Okay, Salamat. thank you so much. Oo, Roger. Salamat po, sir. So, yan tabi, Sir Pio, si Sir Mark Andy Barbelia, ang Happy Can Task Force Kalinigan. And sa ngunyan tabi, Sir Pio, ang pinag-iibanan ta kaya ini, tanganin ng mailing ta, o digdi na kami sa may pasiring tabi, Sir Pio, sa F Imperial Street, going to Hong tabi, Sir Pio, takulon man digding mga nakaparadang mga motorsiklo, pinag-aarakbot ini sa ngunyan. Okay, igo ako lang, Luwens, nin sarong point of interest, iyan sa may pansitan baga, sa gilid kan Dunkin Donut, pasiring sa may Ayala and Pacific Mall area, wala. Allowed dyan mag-park ang mga motorsiklo? Buday go baga dyanin parada ang tricycle over? Digdi tabi, Sir Pio, kung digdi sa may tabi, tibaga antabayan ta pa kaya tabi, Sir Pio, tabi na kayo ni si Sir Mark Andy Marbelia. Oo, digdi may mga pinag-aasikaso pa digdi ta, maski nga ni tricycle tabi, Sir Pio, digdi nakaparada digdi sa may pedestrian lane, talagang tinikitan man. Iyo. Pero iyan baga paano na kon, nalaladawan mo Ayala Mall, Hampang, Dunkin Donut. Correct, tabi, Corner. Sir Pio. Facing, pasiring ka sa Pacific Mall area, sa wala, igo baga dyan yung mga nagpaparadang motorsiklo. Oo, sa may Jollibee. Igo nga nin parada dyan yung tricycle. Is it allowed? Over? Oo, dahil tabi, Sir Pio, yung naipalunabitan pa kayo ni si Sir Mark Andy. Iyo. Nagsusunod tabi kita, Sir Pio, niya ang pakita digdi sa may digdi sa may Ampangkan Ayala pa. So sundan tatabi ni Sir Pio, as in ma-update na lang po kita kung ano pang informasyon kay ni. O ta dyan baga nagkakatarambak iyan kung iyan puron-punon man, so ibig sabihin bako iyan dyan na allowed over. Roger. Sige. Roger. So yan tabi, Sir Pio, ang padagos na pag-subaybay man kan DCGB nyo sa road clearing operation digdi sa Sentro Can Legazpi. Ako po si Luwens Bursa Barcena, on the spot report, DCGB News. Thank you so much, Luwens. Embedded siya dyan sa Task Force Kalinigan, Can Legazpi, sa road clearing operations, digdi sa palibot. 26 Lapuas, alas 4. Ang oras sa bilog na nasyong Pilipinas, ready si Compadring Al na putol. Sige, sandali muna. 26 past 4 ang oras sa Pilipinas. Ang oras hatod sa Indokang Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Judge Chewing Gum. Chillax. Mag-judge ka muna. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Rexidol Forte.
Rexenol Forte, Uragon Banat sa Apat. Here, pigmamawot pa, no ta ka maaabot ngunyan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice. Maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampiyon sa mas pinatibay na Bakbong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasiraw, asin ngunyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Milo everyday. Bakbong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampiyon. Milo, new champion formula. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months at breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Halit sa lokal na gobyerno kan Santo Domingo Albay, ipinapaabot ni Mayor June Aguas ang sarong maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Simple yun lang po ang mensahe ko to sa Indo. Magtao po inspirasyon, magtao po motivation, magtao po ipag-asa. Pero po ang sulaminting ikaya ming itao sa Indo, iyo po ang pag-asa. Sa kadikluman kang gabustang inagihan, may maiiling kitang ilaw na kita po mabangon. Sa giraray na pinapaabot ni Mayor June Aguas, sangguniang bayan asin mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Santo Domingo, the home of Sarong Banggi, ang maugmang Pasko, asin progresibong bagong taon. Ano man na pagsakit o mga hagyat sa buhay, pag kita nagkasararo, kaya taining lampasan. Aksyon agad, padagos ang paguswag, One Santo Domingo. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, wag Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Madyan na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauwaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauwaning solusyon ang mga agyat na kag global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ng Ugto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Baranquiel, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Albay. Ay hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, eto na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Ang Yangmat Native Lechon, minapaabot nin maugmang kapaskuhan asin magayagayang pagselebrar nin bagong taon. Laong kan samong manihamiento na day mawara ang pagkamot sa laong kan pamilya asin ang makusog na pagsarig sa mahal na Diyos sa tahaw nin pandemya asin mga uminaging kalamidad. Hali sa Yangmat Native Lechon, maugmang Pasko asin pano nin paglaom sa pagsabat niyato kan bagong taon sa lambang pamilya. Sa mga namumutan kong konstituentes kan Tercero Distrito kan probinsya ni Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa Indo nin pagbati na Merry Christmas and a Happy New Year. Ngunya na taon, dakol kitang mga pagsubok, buda kadipisilan,
na inagihan arog kan mga bagyo buda ang pandemya. Pero dai kita pinabayaan kan mahal na Diyos. Kaya ngunya nakapaskuhan, magkasaharap kita para sa pagbangon kan sa tuyang banwaan. Ipadagos ta ang pagpursige asin paghigos para sa pagkasenso. Sa liwat, ini ang sa indong lingkod, Congressman Didi Cabredo, nagpapaabot nin maugmang pagbati nin kapaskuhan asin manigong bagong taon sa gabos. Si Vice Mayor Ted Resedilla, sangaran kan sa iyang pamilya, asin mga pag-iriba sa sangguniang panglungsod kan ligaw, maugmang minapaabot, nin maugmang Pasko, asin panok nin paglaom na pagsabat niyato sa bagong taon. Sigun sa iya, give love on Christmas Day, kaya hagad niya na ibabaw sa lambang saro ang pagkamuot, pagkasararo, asin pasasalamat sa mahal na Diyos. Sa tahaw, kanda ita pinaglalauman ng mga pangyayari sa maabot na taon. Maging positibo kita. Hale, kay Vice Mayor Ted Resedilla. Merry Christmas in a wonderful New Year. Challenging kag panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Tusok sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamaton di Congressman Fernando Didi Cabredo, ta kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehan ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Ako si Juan. Nitong bagong taon, ilegal na papatok kaming nagkaroon. Aming sinindahan. Kaming naghiyawan. Pero hindi ko nabitawan. Aray ko. Ilang daliri ako'y nawalan. Kaya ngayong taon, pakiusap ko sa inyo. Huwag na magpapatok at umiwas sa dulubyo. Isang paalala mula sa Department of... Sa mga kahimanwa ni Kagawad Randy Gata, sangaran kan sa iyang pamilya, asin pag-iriba sa sangguniang bayan kan Ginubatan, maugma po siyang nagpapaabot nin Merry Christmas and a Happy New Year sa gabos. Sigun sa iya, dapat kitang magpasalamat sa mahal na Diyos dahilan sa maski gulping problema asin mga kadapisilan kitang inagihan, arog kan pandemya asin mga bagyo, buruhay kitang masabat kan Pasko asin bagong taon. Padagos lang kitang maghiringuwa, Ginubatenyos, hampanguntang positibo ang mga hagyat kan panahon. Liwat si Kagawad Randy Gata, nagpapaabot nin maugmang Pasko asin progresibong bagong taon. Ang espiritu ng Kapaskuhan, nailing sa pagwaras niyato ning pagkamuot sa lambang saro. Ini ang panahon na kita udok na magpasalamat sa satuyang kagurangnan. Huli ta tinawan niya kita, ning buhay na kaparo pakinabang. Masking nga ni iyaon pa ang peligro sa salud na satuyang pinaghampang, ang Paskong maabot asin ang bagong taon na satuyang sasabaton, lugod magtao sa tuyan ning panibagong pag-asa asin katununungan. Ini po ang sa indong board member, Dr.
Dora Eva Lopez Ribaya, kairiba ang sakuyang bilog na pamilya, pati na ang St. Stephen Optical Clinic na nagmamauot na sana ligtas sa anuman na kamatian ang kada pamilya. Tanganing mapano ang lambang harong, kipagkaminuotan, asin katrangkilohan. Maugmang pagsilibran ng Kapaskuhan, asin bagong taon. Dear Pigmama, what pa? No ta ka maaabot ngunyan. Sarado ang eskwelahan, nakakandado ang mga court, alagad ara mo, padagos akong nagpa-practice, maski dribble-dribble sana sa harong. Mapursige ako arual daw para sa imo. Padagos ang pagmaot maging kampyon sa mas pinatibay na Bakgong Milo Champion Formula. Mas dusok sa Champion Energy Nutrients. Mas pinasiram, asin ngunyan, mas dakulan gatas kumpara sa dating timpla. Growing up with Milo. Milo everyday. Bakgong Milo, same price pa rin based on suggested retail price. Digdi ka na sa probado kan mga kampyon. Milo, new champion formula. Plemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap na sa orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 072 series of 2020. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Good news! Ang SSS Retirement Pensioners na may UMID ATM card o UBP Quick Card pwede na mag-apply ng SSS Pension Loan online. Mula 3 hanggang 12 buwan ng pensyon ang pwedeng hiramin. Mag-register sa my.sss portal sa SSS website. Bisitahin ang www.sss.gov.ph at social media account. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the face of the pandemic this school year 2020-2021. DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. We are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment for the second semester, school year 2020-2021 for both undergraduate and graduate schools will be from January 4 to 16, 2020. Classes start on January 18, 2021. No tuition fee increase. Reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams.
For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legaspi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi, concerned with your safety and your future, your success, our word. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Araw-araw na ang tibay mo! Just na lang ang Bear Brand swak! Araw-arawin mo ang tibay! I got my tibay! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak! Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang 10 pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. 10 pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from October 1, 2020 to December 31, 2020. Per DOH FDA CFR or promo permit number 0741 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan, ako Bicol lang sa puso ko. Serbisyong totoo, digdi sa puso ko. Ako Bicol lang, puon pa ka ito. Nagtatabang nga, lalo na sa ngunyan, na may pandemya talaga naman na perminahan dong. Nagtatabang na puun bata ito, sinda kita ika-ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ganyan, ako Bicol lang sa puso ko. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3 and 6 months term and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. 16 minutos bago mag-abot ang alas 5 nin pagkahapon. Ayan, okay na, clear na kita. Si kumpadreng Al Armario nasa linya. Pading Al, marhay na hapon, go ahead na. Yes, porsigido pa din si City Councilor Jigo Obido na magkaiguanin legislative inquiry an sanggunian palunsod kan Legazpi unata tasiging unyan ang langkaw nin presyo kan livestock kaloan orig yan sa mga saudan. Yan ang laman sa iyang draft resolution ngunyan na hapon sa regular na sesyon kasaguniang palunsod. Ugaring bawal ang media na mag-atender. Sabi kan sarong alalay ni Vice Mayor Bobby Cristobal. Kaya ding media sa laog. Pero sa kopya pa din, kan agenda, pero yan sa mga bubusol ni Kagawad Obido. At tatandaan ini si Kagawad Obido, asin ang City Agriculture OIC na si Lala Nasa. Nagalibot na sa mga saudan asin talagang discover ninda ang pagmahal ng presyo kan mga gulayon lalo ang sira asin ang karne matindi ang presyo yan pa rin biyo kaya para masabutan ang bagay na ni kung nata talaga napapasiring kayo ni may plano ang konsyal na magpapod ng legislative inquiry ang sanggunian panglunsod. Okay, nata primero ta ipinagbawal su media over. Parte papadikan health protocol. Nata so, sa COVID baga? sumidyan pwedeng makaulakit nin COVID.
Tas sinentro sa nasumidya. Bawal na media. Di yung media sila. Dati igwa ning media diyan maski kay itong nakaaging mga bulan over. Dahil mga baga, dahil iba talaga, pag una ko nga pwede na. Oho. Sabi sa informasyon kan mga amigo tama rin sa kanya palonsod, pwede na nga yan. Pero ganyan, sabi ka nalalay, bawal pa daw. Di, bawal. Di napipinpoint sa nanida ang media na posibleng yung makaulakit kan COVID. Naputol si Padingal. Naubos gad sulod. Pero tama yan ang pinagigibo ni Kagawad Diego Obido, ano? Yan, ano, tama yan ang pinagigibo ni Kagawad Diego. Manunungod na duman sa resolusyon na mag-investigar itong sangguniang panlusod. Mag-intervenir na ang gobyerno, ano? Kung natayan ta, sobra naman, palabaw na, bako na nga ning paliw, kundi palabaw na ang pamresyohan. No, na, basta na sa nadideterminaran, kumpadring Albag, ano, basta na sa napigdideterminaran, na daita aram kung sain minapuon an paglangkaw kan presyo kan karni kan urig, gulayon, sira asin iba pa. Daita nakakalap kung sain so pinakaugat kaan. Katabi pa dito, aram mo, sa totoo lang, digdi sa mga harayong barangay baga, sa Bulod, ay man nagkukulang ang supply kan urig. Tama ka dyan. Lalo ang sira mo niyan, masiraon ta. Dulong baga. Roger to that. Ako baga na paling piyo, para nagat man dati. Roger. Kaya pag dulom, dakul ang supply. Iyo. Kunyan, an makangalas, kung nga dakulo na kunyan ang supply kan sira, ang presyo, iyo man gilaray. Pag abot dyan, sa nakadisplay na sa lamesa, sa saod, buda dyan sa mga kunsain-sain na talipapa, ang presyo, palabaw na. Palabaw na, 240, 250, imagine mo. Kung sa tuyang sususugon, ibabacktrack ta, paghali dyan sa lamisa, maatras kita, sisay sunagbagsak kayan sa inda. Correct. Sisay naman ito hali, so ibinagsak duman sa nagbagsak sa paratyenda sa saudan. Local man sana pa ang supply ka ng aram ko. Nyan. Sa Legazpi, local man sana. Nyan, sa induman minapon sa chain of supply na ito, an minapa alintutunin maray, asin ano ang rason na duman sa source, barato. Sabi ba ganito, ngayon may mga fakturador. Mga nagalaog ng dayo. Dahil man kinagalaog ng dayo. Ata na sus Mario. Otek man sana yan may nagalaog na fakturador. Otek man sana yan ba de? Yan, suportaran ta dyan si Kagawad Diego. Taan kahirak, kitang mga pobre. Correct. Yan, artificial. Ining mga yaon dyan sa saod, buda nagdi-display, biktima man sinda. Correct. Biktima man sinda, ining mga paratyenda dyan sa saod. Kaya mapatong man sinda, kaso sa inda man na, so ipinatong man sa inda. Diba? Tama ba de? Ngunyan ang problema, kitang mga parasaod, sa inta, ipapatong man, so ipinatong sa tuyang presyo. Patong mo sa wallet mo. Ay, sus. Imagine mo. Taara mo pa ding halimbawa sa apat na kamot na uminagi, hali duman sa para pabakal nin sira sa dagat, diyan sa dasian. Sa apat na sa apat na pasapasahan nin kamot, bago sa ikalima, so sa sauda na, saro sa nang pumalangkaw dyan, magkapritsyo sa nang palangkaw, ulo na bakal niyang barato duman sa para sira, susira, saro sa nang magkapritsyo dyan, tapos ang laban. Correct. Ito ang susugon dapat kan gobyerno. Correct. Sige. Ano ang pwedeng padusa naman sa mga pasaway na nagigibo kayan? Iyo. Tadaita na masusog kung sain bako. Basta nga low supply and demand. Nakulong niya ang supply pero yung mangyari ang presyo. Ata na inda. Alanso yan na plus. Sige. Okay, anyway, tabi, yan ang aksyon ni Kagawad Obido. Yan sa Sagunian Palosod, at least si Kagawad Obido, saludo kita kanita talagang may guson. Sige, na nagtatrabaho talaga. Okay, sige. Okay, yan ang informasyon. Halis Sagunian Palosod, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadre nga. Tama yan, nako. Kagawad Diego, idiretso mo yan. Tibaad sa aga, ay sa bagay nakahulong tayo si Kagawad Diego, and we are one, duman sa sayang na mamasida na yung data masabutan kung sisay so nagpupuon kaya na magpalangkaw kang presyo. Taduman sa mga diyan sa mga para
para sira, buda dyan sa mga para pabakal ni manlain-lain na produktong gulayon, barato man yun sa source. Ay, nako talaga naman, oo. And, Gis, bago mag alas 5, go, go, go. Ads, hello. Naputol siya. Hello? Sige, go ahead, Ads. Yes, marinang hapon sa Pio, marinang hapon sa mga paraan babay, sa mga dagdag manyatong bareta, nagpagirumdum niya na si Liga ng mga barangay Albay President asin kinatawan JP Lee, taga-boss ng mga kapitanes sa probinsya ng Albay, na asikasuhon ang sa indang pagkundusit ng road o pagtabang man sa road clearing operations sa indang mga lugar. Ini ang sinabi kan kinatawan sa DCGB News matapos na kaurunon ta kung kumusta naman yan ang estado kan pag-implementar kan mga barangay officials manungod sa nasabing bagay. Sinabi ni kinatawan na Lee na naiiling niya asin na-pressure man niya ang esversos na pinagigibo kan mga kapitanes asin man opisales de barangay sa pagkundusir kan siring na operasyon tanganin na matabangan ng God na sendang kanya-kanyang lokal na gobyerno na malinig ang tinampo kontra sa mga obstructions. Na pagirumdum sa naman kan kapitan o kaya ni kinatawan na JP Lee sa mga kapitan nagpasunod man ginarainin magkakanigong minimum health standards lalo pang sinda mismo exposed sa luwas sa pagkondusir asin pag-implementar kan road clearing operations mantang si Lee naghahagad ni na kooperasyon kan publiko manungod sa nasabing bagay. Yan tayo yung mga impormasyon digdi sa luwas. Ans Galero, DCGB. Thank you so much, Ann, sa mga dagdag ba na istorya hali dyan sa palibot. Sige po, tabi. Kumpadring June? Pwede na. Si Lowens sa muna, no? Si Lowens pala, nalampasan niya to si Lowens. Daglukto kita ki Lowens. Duman na muna kita ki Lowens pala, nalingawan ta. Na diretso ta kay Ans, kaya paghuna ako naputol. Lowens, go, go, go. Good afternoon. Yes, salamat tabi Sir Pio. Follow up tabi ni Sir Pio kan sa imong kaputan for parada 4 kan pampasahirong tricycle sa Legazpi tabi Sir Pio. Ansolamente sa nang pwede magparada digdi sa F Imperial Street poon digdi sa may 101 Shopping Mall sa digdi sa may LCC Ayala. Yan, so that's very clear. Parada 4 sa nakan tricycle, no other. Roger to the tabi Sir Pio. Okay. Ini ang ipinagunambitan ko niya ni Sir Mark Andy Marbella chief ka na task force kalinigan na nagkukondusir ko niya nin road clearing operation sa DCGB News na digdi tabi Sir Pio nagkakabiryo sa may 101 Shopping Mall so kadakla na mga unit nin parada 4 tricycle asin digdi sa may ampangan kan LCC Ayala duwa sana ng na pampasahirong tricycle ang pwedeng pumarada duman tanganing mag-alat din pasahero. Okay, di halimbawa igunin mababa baga dyan, buda masakay nahali sa Ayala LCC Malls, sa may pansitan Roger. sa may Dunkin Donuts, duwa sana ang dapat yan over. Roger tadatabi Sir Pio, dahil na pwede magtulot na supang tulo talagang titikitan maninda. Yan, supang tulo, titikitan ninda. Roger tadatabi Sir Pio. Tapos dahil pwede digdi sa mga tricycle na bako man pampasahero so pang servisa na, dahil pwede digdi magparada. Dahil pwede magparada, pwede lang na mag-drop by, buda mag-pick up over. Roger tadatabi Sir Pio. How about yung mga mga private vehicles iguaning parada ang Ayala LCC sa Irarom? Roger, yan man ang pinagre-recommendar ni Sir Marbella tabi Sir Pio na so mga may private vehicles pumairarom na sa nadigdi sa parking lane tanganing day mapasinala. Iyo, oho, yan. Oo, Roger. And sa mga oras na ini tabi Sir Pio, talagang kadakol na naman ngunyan so mga nagkakurumpis ka na mga motorsiklo, pwede ang pakiuron kan may mga motor na ini na kung mapapili exempt sinda alagad talagang tinanggihan na ini ni Sir Mark Andy Marbella dahil na ngayon nunoy aloy na nga kita kinikikapak pagirumdum sige ngayon indong pararking digdi. Tama man si Sir Andy Marbella dagdag na ngipon. Roger. Tarong kingipon ta iyon ang suginibo baga sa Singapore buda sa mga abantidong nasyon disiplina. Roger tadatabi Sir Pio. Patuudan man sana. Oo. Sige. Sa mga oras din ni Tabi Sir Pio, so mga pinirik upan na mga parkingan, na mga dahil mong pwede pagparkingan, clear sa ngunyan.
Iyo. Alagad ang ipinagahadit naman kini ni Marbella, pagtalikod mi naman ngaya, may mangyayari na naman ngaya kaning, may maparking digdi, pero ngaya kami day, kaya kami matunong, mataymingan mila ngaya kamo, padagos ngaya kami sa pag-akbot ngaya kang motorsiklo nindo. Iyo, tama iyan. Tinabangan ta na bagaan publiko na maedukar sa inyo mga dapat sa ng parking area. Roger Tadatabi, Sir Pio. Sige, okay. Roger, so yan tabi Sir Pio, ang mga dagdag na follow-up sa padagos na pagsubaybay kan DCGB News, digdi sa road clearing operation sa Sentro Can Legazpi. Ako po, si Luens Burse Barcena. Salamat, DCGB News. Thank you so much, Luen, sa mga dagdag na istorya. Sa agata, Beryl Tadahan tayan na mga nagburutang informasyon dumanaman sa Tingugkan, Banwaan. Meantime, tanganing maakomodar pan June na mga yaon niya na dapat ma-clear. Salamat po kan sa inyong paghinanyog kasi namang Diyos ang magbantay. Tulos masunod, News Direct Edwin Peralta. Ako po si Pio Fernandez. Madya na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ansarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauaning solusyon ang mga agyat na kang global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw